Ciąża i poród w Polsce. Doświad Białorusinki. Jak w Polsce odnoszą się do kobiet w ciąży i dzieci? I czy naprawdę białoruskie informatycy są najlepsi? To jest podcast zrobiony w Polsce. Mam na imię Tatiana Dziamczuk. Аўташкола для сваіх у Польшчы Дэніс Драйв. Офісы ў 3 гарадах: Варшава, Вроцлаў, Тrójmiasto. Навучанне на зразумелай для вас мове, высокі ўзровень сервісу, індывідуальны падыход да кожнага курсанта. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промакод «Зроблена 10» дае зніжку 10%. Cześć. Cześć. Najpierw bardzo Ci gratuluję narodzin córeczki. No wciąż nie mogę uwierzyć, jak mam być szczera. Ale że do tego jeszcze przyjdziemy, może zaczniemy od tego, jak długo jesteś w Polsce? W Polsce jestem od prawie 12 lat. 12 lat. Najpierw pojechałam do Kijowa, no to jest powiązane z moją ścieżką zawodową. Wtedy byłam tancerką, pojechałam do My Way Dance Academy i później przeprowadziłam się do Polski. Jako taki kurs przygotowawczy do studiów, bo tutaj przyjechałam studiować choreografię. Miałaś tu licencję, jak powiedziałaś, tak? Tak. I to były studia choreograficzne? Tak. Okej. A w Kijowie to był taki 3-miesięczny kurs. A w ogóle jak to podjęło tę decyzję, że to będzie Polska? To była twoja własna decyzja? Czy ktoś przekonał? Jak to było w ogóle? Tam było dużo czynników. Jeden z nich miłość. Bo z moim mężem znamy się od... Ja miałam chyba 10 lat, kiedy go spotkałam. W 3. klasie podstawówki. I to było tak, że zauważyłam, że nowy chłopak jest w klasie. 1 września, jak to bywa w Białorusi, takie mieliśmy... No, dzień oficjalny rozpoczęcie roku szkolnego. Po białorusku to brzmi linijka. Tak, nie wiem jak po polsku. To po polsku. No, więc zobaczyłam chłopaka nowego w klasie i jakoś poczułam, że no, nie wiem, taka dziecięca miłość od pierwszego wyjrzenia, nie wiem. Wiesz, ja spotkałam mojego męża w piątym klasie. Czyli podobnie. Bardzo podobnie. No i później Max pojechał tutaj na studia i nie zamierzałam, w sensie to nie było tak, ja mam polskie korzenie, ale nie zamierzałam jechać do Polski, jakoś nie myślałam o tym. Jak już się dostałam na studia na Białorusi, jakoś czułam, że chcę iść w kierunku choreografii, cały czas tańczyłam, prowadziłam zajęcia z tańca i wtedy stwierdziłam, że jednak to jest dobry ruch, żeby się przeprowadzić tutaj na studia. A jak było z językiem na ten moment? Dość kiepsko. Mogłam się dogadać w Biedronce. Nie, wiadomo, że no musiałam pewnie jakiś był egzamin na studiach, żeby w ogóle się dostać, bo studia były w języku polskim. Natomiast no, ten polski poszedł w górę, jak już dostałam się na studia i zaczęłam być w tym otoczeniu codziennie. Ja mam kartę Polaka i żeby ją dostać, to masz... Egzamin. Tak. I miałam kurs przygotowawczy, ale wtedy miałam 18 lat chyba. I moją motywacją wtedy było jeździć właśnie do Polski, tak turystycznie, na zakupy. Do Europy. Raczej, no tak, do Europy po prostu. Więc nie przykładałam się aż tak bardzo. No i później, jak zdecydowałam się, że tutaj pojadę na studia, to pamiętam, że miałam korepetycje z polskiego. Jakie to miasto było? Dokąd przyprowadziłaś? Do Łodzi. Do Łodzi, okej. I jak tam było w Łodzi w 2014? To był dość spory kontrast z Mińskiem wtedy. No z Mińskiem to chyba tak, na serio. Tak. No, trochę się przeraziłam. A co cię przeraziło więcej? Tak? No, to jest dużo mniejsze miasto niż Mińsk. Wtedy było dużo kamieni z takim w dość kiepskim stanie. Ostatnio było dużo inwestycji w Łódź, teraz wygląda bardzo ładnie. Moja mama tam teraz mieszka i bardzo jej się podoba. Natomiast wtedy, no to ja byłam taka, jakoś przetrwam te 3 lata. Co było po studiach? Po studiach przeprowadziliśmy się już jako małżeństwo do Warszawy. I przeprowadziliśmy się na warszawską Pragę. I wtedy też zrobiło na mnie takie negatywne wrażenie, bo dla mnie Warszawa to było takie, no już myślałam, że to jest takie już, no nie powiem, że miasto marzeń, ale myślałam, że tutaj zamierzamy mieszkać, więc
jest to dużo większe miasto. Wiązałam dużo nadziei. Okej. I no, Praga nie jest, przynajmniej Praga. A trafiłeś do Pragi, tak? Od razu. Tak, i my przeprowadziliśmy się do Pragi i tam po prostu, no tam było trochę inaczej niż w reszcie miasta. Masz jakieś historie z Pragi tej pory? Nie wiem. Pierwsze, co się stało, to jak wprowadziliśmy się do tego mieszkania, wieczorem tego samego dnia zapukał do nas jakiś dealer. Okej. I to było straszne, śmieszne i straszne historie jednocześnie, bo jak wprowadziliśmy się, to zauważyliśmy, że tam jest chyba z 7 zamków różnego rodzaju. I zamykasz tak, później na, Okej. no, na Jak na różne Netflixie. sposoby. Tak. I my z Maxem po prostu wtedy byliśmy przerażeni, bo to wyglądało dość... No, w sensie pomyśleliśmy, że jest ku temu powód. 22 wieczorem dzwoni do nas, dzwonek do drzwi. Otwieramy i stoi pan, tak dziwnie wyglądający, taki trochę blady, i mówi, że słuchajcie, mam telefon, ale zgubiłem ładowarkę. Czy może macie taką? I pokazuje nam Nokię Po taką... 22. Tak, Nokia 32 coś, taka pierwsza. Ja miałam taką chyba, nawet nie miałam chyba, ja miałam już od razu lepszy telefon, ale to jest telefon z poprzedniego tysiąclecia. I my mówimy, że no sorry stare, ale no niestety mamy już, nie mamy ładowarki do takiego telefonu. On mówi, okej. A czy może chcecie ode mnie coś kupić? Na dobry początek po przeprowadzce? O kurde. Na dobry początek, tak, welcome to Warsaw. To Warsaw, więc byliśmy przerażeni najpierw, no. Co jeszcze? No wtedy był intensywny tydzień. Tego samego dnia, czy tam 2 dni później mniej więcej pogniotli nam samochód. Później się okazało, że tak, to dopiero co się przeprowadziliśmy się i zrobili tam takie welcome to Warsaw, że no, jakiś dostawczak po prostu zawracał i nie zauważył naszego samochodu, więc... Cześć, a dzisiaj porozmawiamy o parkingu. Parking jest ważna, bardzo ważna sprawa dla mnie i teraz znajduję się na takim dość pustym parkingu, ale uwierzcie mi, że już w weekend tutaj będzie zupełnie inna sprawa i musiałabym wykorzystać wszystkie swoje umiejętności, żeby się tutaj zaparkować. Jeżeli chcesz czuć się swobodniej za kierownicą, to zapraszamy w szkołę nauki jazdy Tennis Drive. Tennis Drive działa w Warszawie, w Gdyni, we Wrocławiu i już w Białymstoku. Zapraszamy. Weronika, co robiłeś po studiach? Jak wyglądało w ogóle twoje takie zawodowe życie tutaj? Po studiach, jak przyjechaliśmy do Warszawy, to znalazłam pracę w tym samym studiu w sumie, co dorabiałam trochę, jak studiowałam. Więc To związane z tańcami? Tak. W sensie, jak jeszcze studiowałam, to jeździłam tutaj do Warszawy, a to znaczy raczej pod Warszawę, do Reszyna, do studiów tańca i prowadziłam zajęcia. Okej. Dla dzieci, dla dorosłych, więc kontynuowałam. I jeszcze do tego zaczęłam trochę się wypalać zawodowo jako tancerka, więc stwierdziłam, że poszukam czegoś innego. I w tamtych czasach byłam w takiej dość trudnej sytuacji w sumie. A Bo jaki to rok był? to było cały czas 2017. 17 był. Tak. Nie wiedziałam do końca, co ze sobą zrobić i zaczęłam od strony tego, co lubię i co umiem, więc zaczęłam prowadzić zajęcia z języka angielskiego dla dzieci. Okej. No więc pracowałam w szkole tańca i szkole językowej, więc tak. Jest takie pedagogiczne chyba, taki szlak Tak. i angielski język i tańce, okej. No, więc połączyłam te dwie rzeczy jako takie rozwiązanie tymczasowe, póki szukam siebie. Wydaje mi się, że wtedy to było tak, że jeszcze nie do końca wiedziałam, że to jest rozwiązanie tymczasowe czy na stałe, więc po prostu szukałam siebie i próbowałam różnych opcji. A ile wtedy miałeś lat? Myślę, że tak z 25. 25. No taki wzrost chyba, gdzie każdy po prostu szuka, kim jestem. Taki wiek, szczególnie w emigracji, bo wydaje mi się, że jeżeli jesteś, chociaż może się mylę, nie wiem, ale wydaje mi się, że jak jesteś u siebie, jakby w swoim kraju, no to jesteś trochę bardziej ukierunkowany już po tych studiach, ale może i nie. Jak w ogóle wyglądała twoja emigracja taka? Co było łatwo, a co naprzeciwko było tak bardzo ciężko? Co ci pomogło w ogóle? I czy czujesz się już teraz jako taka zintegrowana?
Tak, zdecydowanie czuję się zintegrowana. Myślę, że takie Ile? Po kilku latach. zaczęłam się czuć zintegrowana, jak nauczyłam się dobrze polskiego. Okej. Bo, no, jak wspominałam już dzisiaj, jak przyjechałam, to mój poziom polskiego był taki, żeby pójść, nie A wiem, byłeś jedną na zakupy. obcokrajowką na studiach swoich? Na czy... studiach na choreograficznych było nas 3. Było dwie Ze osoby. wschodu, czy? Było 2 osoby z Ukrainy i ja, tak. A z Białorusi byłam sama. Okej. No więc my staraliśmy się, dzięki temu, że grupa była dość mała i zintegrowana, myślę, że to mi bardzo pomogło i bardzo jestem wdzięczna przyjacielom Polakom, którzy po prostu znosili mój słaby polski wtedy. Dzięki wszystkim, kto znał się na Naprawdę. początku, no naprawdę. To jest trudne. No, wyobrażam sobie, jakie to jest, no cały czas musisz się tolerować, musisz Napięcie. No, to tolerować zawsze to, że napięcie, ktoś wolniej mówi, robi błędy i tak dalej, więc rozumiem, że to jest jakby taka wyrozumiałość trochę kosztuje pracy psychicznej i jestem wdzięczna po prostu wszystkim, kogo spotkałam wtedy. No. A co było w ogóle na tej drodze ciężko, co łatwo, co ci pomogło, jak pytałem trochę wcześniej? Jak później czytałam, imigracja to takie doświadczenie trudne dla psychiki człowieka. Oczywiście. Tracisz całe swoje grono przyjacieli, znajomych, przenosisz całe swoje życie w inne miejsce. Często byłam w sytuacji, kiedy kończysz dzień, nie wiem, no wtedy byłam studentką, więc skończyły się zajęcia. Wszyscy kogoś mają lokalnie, a ja nie mam nikogo. Wracasz do domu, jest pusto. W akademiku mieszkałeś? Ja mieszkałam wtedy, ja wynajmowałam pokój, więc no. No tak, jeszcze może w akademiku to nie tak to czujesz, bo tam dużo ludzi, a tutaj taka ciężko. samotność. Taka samotność, tak. I wtedy doświadczyłam takiej prawdziwej samotności, wiem, co to znaczy. Bardzo smutne doświadczenie. Ciężkie, tak psychicznie. Ale tak czuję, że pomogli ci Polacy, którzy studiowali razem z tobą. Tak, no właśnie to była taka motywacja jak najszybciej uczyć się polskiego. A pamiętasz, co ci pomogło w ogóle, oprócz tego, że po prostu było w tym środowisku? Co ci wspierało, nie wiem, co pomogło ci ten język podnieść na ten poziom, żeby po prostu czuć się wolniej? Wiesz co, ja czytałam dużo książek. Tych, co już czytałam kiedyś. Okej, Czyli ja bo wiedziałam, wątek już... wiedziałam o co chodzi, tylko uczyłam się nowego słownictwa. Harry Pottera, wszystkie książki, które mi się podobały, które po prostu czytałam kilka razy i Fajny pamiętałam pomysł. o co chodzi, tak. Więc to był mój sposób. Okej. Coś jeszcze? Seriale, tego typu rzeczy. Po prostu jestem może trochę leniwa, Leniwa. ale po prostu próbowałam znaleźć sposób, to jest nadal mój sposób nauczenia się języków obcych, żeby to po prostu dodać do swojej rutyny, bo już wiesz o mnie, że uczyłam angielskiego, więc w języku najważniejsze to jest ekspozycja. Im więcej tego jest, tym bardziej to się jakby wchłania i tym więcej tego słownictwa masz, nawet nieświadomie. Okej, wrócimy się do 2017, a na ten moment jesteś nauczycielką z tańców, nauczycielką z angielskiego. Tylko połączenie. A co było dalej? Jak znalazłaś w ogóle siebie? Nie, jak się znalazła? Kolejny zawód. Kolejny zawód. Kolejny zawód, no tak. To było tak, że ja w pewnym momencie stwierdziłam, że ja chcę mieć pracę biurową. I nie wiedziałam do końca, jakby, jeżeli wchodzisz do tego świata biurowego, nazwijmy go, nie wiedząc, co w ogóle można robić, to próbowałam kombinować od strony znowu, co ja umiem, co ja mam do zaproponowania, bo dyplom miałam z choreografii i to nie bardzo się komponowało z tym, co ja chciałam teraz robić, więc stwierdziłam, że po prostu zwrócę uwagę na moje naturalne predyspozycje i umiejętności. Więc śmiałam się trochę, że mam do zaoferowania język angielski i szpagat. No ale coś z tym trzeba było zacząć
kombinować. Do tego stwierdziłam, że chcę pracować z ludźmi zdecydowanie. Wtedy wydaje mi się, że to nawet jeszcze nie było takie modne, takim mainstreamem, że wszyscy chcieli programować, więc to nawet nie rozważałam. 2017 chyba, no na Białorusi już to był mainstream. Może. A jak w Polsce to było, nie pamiętasz? Nie pamiętam, nie wiem Okej. nawet. Może dla mnie to nie był mainstream, bo ja Może się być. obracałam w innych kręgach, natomiast wtedy stwierdziłam, że chcę pracować z ludźmi, kontynuować i z tym, że szukanie pracy biurowej trochę mnie samą tak wytresowało z tego, co w ogóle jest potrzebne. Uczyłam się właśnie dobrze układać CV, rozeznałam się, jakie są zawody, co można robić. Jakoś stwierdziłam, że spróbuję w rekrutacji, a nuż się uda. No i połączyłam właśnie. Byłam ciekawa technologii. Pamiętam, że wtedy oglądałam dużo na YouTubie o innowacjach technologicznych i stwierdziłam, że pójdę właśnie jako rekruter IT. No i tak się zaczęło. I gdzie to zaczęło? To jakaś firma? To była mała firma założona przez 2 programistów. Okej. I w tej firmie dużo się nauczyłam właśnie od Maxa i Macieja. Do tej pory? Nie. To w tamtej firmie pracowałam chyba z rok. To była taka solidna baza, bo no, jak wspomniałam, 2 programistów, oni mnie dużo nauczyli tego, co jest ważne dla programistów, na co programiści zwracają uwagę, jak z nimi w ogóle rozmawiać. Dużo czasu spędzaliśmy, tam było takie fajne, małe biuro, to było de facto mieszkanie, które oni wynajęli, Okay. więc no... Pamiętam takie historie jeszcze kiedy na Białorusi też pierwsze biura to były gdzieś Zasławel, czy gdzieś to po prostu takie domki wolnostojące, gdzie to było biuro, no to było fajnie. No, to była super atmosfera. Nie wspominam I ten twoja czas. kariera tak chyba idzie po tej drodze, tak? To jesteś Tak, no, do tej rekruterem? pory, tak, do tej pory w sumie nigdzie w innym kierunku nie poszłam. Więc po roku pracy tam przeszłam do innej agencji, większej, rekrutacyjnej. Spędziłam tam około 2 lat, też to był super czas. Miło też wspominam. COVID już? To już był COVID, tak. I to był znowu czas, kiedy ja byłam jedyną osobą nie z Polski w tamtej firmie. I też fajnie było. W sensie... dziwnie to zabrzmiało. Może jeszcze... Wiesz co, W sensie, chciałam jak ty się powiedzieć, że czuła? zawsze byłam traktowana na równo. Nigdy nie czułam, że jestem jedyna z zagranicy, czy nigdy nie miałam jakiegoś specjalnego traktowania. Ciekawe, bo wiesz co, jak myślisz w ogóle z jakiego powodu na przykład jednych tam traktują jako obcokrajowców zawsze, a drugich nie? W twoim doświadczeniu takiego nie było. Jak myślisz, co na to wpływa w ogóle? Wiesz co, mi się wydaje, że być może ja zawsze się starałam zintegrować się z kulturą lokalną. A jak to robiłeś? Poprzez naukę języka, poprzez naukę lokalnych zwyczajów, poprzez naukę tego, jak ludzie tutaj funkcjonują. No, mam fajny przykład z moim własnym imieniem. Okej. No bo Weronika w Polsce skraca się jako Werka. Ależ to jest zupełnie inne imię. No właśnie. W języku rosyjskim i białoruskim. No właśnie, i to mnie tak na początku raziło trochę, że czemu do mnie tak się zwracają. Dla osoby z Białorusi to tak trochę za mocno brzmi. I mi Tak, się rozumiem, do tego mi się kojarzyło z Werką Serduszką i potem w ogóle, jak byłam młodszym, strasznie mnie raziło na początku. A później jakoś tak przepracowałam to wewnętrznie. Pomyślałam też o Werce Serduszce w inny sposób. Zmiana nazywania do Werki Serduszki zmieniło. Tak, naprawdę. Ale to jest serio. Bo ja zaczęłam rozkminiać, czemu mnie tak wkurza, kiedy nazywają mnie Werka. I mam wybór. Bo Nawet to nie jest... Wera, a Werka. Tak, bo to jest normalny skrót Weroniki Okej. Ja w nigdy nie Polsce. wiedziałam o tym. No i miałam jakby taką rozkminę, że no nie nauczę całego kraju skracać imię Weronika inaczej. Wszyscy będą i tak do mnie mówić Werka. I mam wybór albo się wkurzyć, albo nie. I też pomyślałam, dlaczego mnie to tak wkurza. Bo mi się kojarzyło właśnie z Werką Serduszką i z takimi imprezami, bo no nie wiem, jak
u ciebie w domu było, u mnie Werkę Serduszkę puszczał wujek starszy. jak w już ostatniej chwili gdzieś. Tak, jak już trochę alkoholu No tak. było na stole, no to wtedy wjeżdżała Werka Serduszka. I zaczęłam myśleć o nim zupełnie inaczej. Nawet myślałam w ubiegłym roku, czy nie pójść na koncert, czy nie polecieć do Talinu. No. Bo to jest bardzo odważna osoba. Oczywiście. Jakby przy nastawieniu w naszych państwach wschodnich do LGBT, a on zaczął działać jeszcze w moim takim wcześniejszym dzieciństwie. Tak mi się wydaje, że on dość długo jest na scenie. Bardzo inteligentny człowiek. Tak, mieć tyle odwagi, żeby w homofobicznych krajach wyjść Tak. przybranym za kobietę i wszyscy go uwielbiają. Mimo to Werka Serduszka, to super. Więc pomyślałam, że nie ma co się wkurzyć. No Nawet tak. jeżeli mi się to kojarzy z Werką Serduszką, to Werka Serduszka jest super i tak, fajny człowiek. Jesteś rekruterką? Specjalistą z rekrutacji? Tak, menedżerem rekrutacji. Przepraszam bardzo, pani menedżerka. Jesteś menedżerką i dużo pracujesz po prostu w rekrutacji. Dużo Białorusinów, które teraz szukają pracy. Czy możesz powiedzieć jakieś wskazówki, jak teraz szukać pracy w ogóle na rynku w Polsce? Teraz się zmienił trochę rynek IT, bo nigdy nie pracowałam w innej branży, więc tutaj wypowiadam się na ten temat. I zmienił się z rynka pracownika, kiedy pracownicy mogli sobie przybierać w ofertach, wybierać najlepszą, na rynek pracodawcy. No tak. A w Polsce to stało po 20 czy 22? W 20 nie było takiego spowolnienia. Odwrotnie, u nas z perspektywy rekrutera to wtedy wyglądało tak, że mieliśmy po prostu mniej otwartych ról Okej. i wtedy też pracownicy bardziej ostrożnie zmieniali pracę. Czyli piszesz do jakiegoś programisty, on mówi, że słuchaj, no boję się, ze względu na COVID to jest niestabilna sytuacja, wolę zostać tam, gdzie jestem. Więc wtedy to wyglądało tak. Jeżeli chodzi o 22, no to mieliśmy sporą falę pracowników, kandydatów z Ukrainy, z Białorusi, bo z Rosji też. Bo no po prostu ludzie się przerazili, chcieli się przeprowadzić do Europy. Więc wtedy wprowadzaliśmy, wtedy pamiętam, że mieliśmy dedykowaną osobę, która przeglądała CV i wszystkim odpisywała. No bo jak masz taki napływ i chcesz No tak. mieć dobrą reputację jako pracodawca, no to tak. Istnieje taka opinia, że Białorusiny są fajni programisty i w ogóle, że Białoruś to jest taki IT kraj. A co o tym słyszeć w Polsce? Czy w Polsce też jest taka opinia, że Białorusiny są fajni programisty, czy to w ogóle po prostu taki mit po naszej stronie, wiesz? Wiesz co, mogę mówić o swoim odczuciu tutaj. Tak, oczywiście. I o moich obserwacjach. To jest zdecydowanie opinia Białorusinów o sobie i to jest dobra opinia, w sensie nie z tym, to jest... Nie to mam na myśli. To jest, wydaje mi się, że to jest zdrowa samoocena. Bo rzeczywiście są dobrymi programistami, natomiast w Polsce też jest sporo dobrych programistów na tym samym poziomie. Więc Na tym samym poziomie. Więc widzę tutaj po prostu i tu i tam dobrych programistów. No, więc... Okej. Tak to No, wygląda. chciałbym koniecznie, chciałbym oczywiście usłyszeć, że oczywiście Białorusini są najlepsi. Nie, no, Ale że rozumiem i... My mamy jako duża organizacja ustandaryzowany proces rekrutacji. Nie zauważyłam różnicy pomiędzy tym, jak przychodzą ten proces rekrutacji Białorusini a Polacy. Więc... Автошкола для своих у Польшчы Деніс Драйв. Офіси у 3 гарадах: Варшава, Вроцлаў, Труймяста. Навучанне на зразумелай для вас мове. Высокі ўзровень сервісу, індывідуальны падыход да кожнага курсанта. Падрыхтуйся і здай экзамен TELK у школе «Польскі на так». Сертыфікат TELK можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні в універсітэт і на працы. Код зроблена 10 дае зніжку 10% на інтэнсіў да egzamina. Chciałbym już przejść do macierzyństwa. Wiesz, o tej... bo dużo mam pytań i jeszcze raz Ci gratuluję. Jesteś mamą 4 miesiące, tak? 4,5.
4,5 miesiąca, jak to w ogóle? To jest zupełnie nowe życie. Mam wrażenie, że to jest podobne do imigracji właśnie, że tworzy się odrębna jakby postać ciebie w związku z nowym etapem. Bardzo Ci dziękuję, że przyszedłeś, bo wiesz, co 4,5 miesiąca, bo to jest czas, kiedy matka i dziecko jest bardzo połączone między sobą. Czy możesz powiedzieć o swoim doświadczeniu w ogóle, jak to było, kiedy zaszłaś w ten ciąż i jak ta droga była w Polsce? Rozumiem, że nie masz doświadczenia, jak to było na przykład na Białorusi, żeby porównywać, ale może powiedziesz o tym, jak to było tutaj. Jeżeli chodzi o początek ciąży, to ja prowadziłam ciążę w LuxMed, bo mój pracodawca oferuje pakiet medyczny jako część pakietu benefitów. I to było bardzo wygodne rozwiązanie, no bo większość badań wtedy, wszystko masz w ramach jednej platformy, wszystkie wyniki krwi, kolejne wizyty, wszystko masz jakby rozplanowane, więc tutaj miałam, myślę, Ale że... już miał poleconkę, czy nie? To zależy chyba od doktora. Od lekarza, tak. Od le- Pani chyba. Maria Sokol. Polecanka Pani Maria Sokol. Ona jest super, tak. Poleciłam ją też mojej przyjaciółce, która zaszła w ciąży, teraz już jest przy końcówce i jest bardzo zadowolona, więc Maria Sokol the best. Na przykład ktoś z naszych widzek planuje ciążę, a może jakieś wskazówki i na przykład to emigracja może 2 lata, 3 lata, 4 lata. Myślę, że najważniejsze to znaleźć swojego lekarza. Dlatego powiedziałam o mojej lekarce, no bo w tym czasie kobieta bardzo dużo ma niepewności właśnie, czy wszystko dobrze się rozwija, czy będzie w stanie, nie wiem, no ja miałam wątpliwości, czy ja mogę na przykład podróżować. I chciałam o tym rozmawiać otwarcie, bo raz planowałam podróż i chciałam się upewnić tuż przed podróżą, czy dobrze robię i nie dałam rady zapisać się do swojego lekarza, poszłam do innego pana, no i żałowałam później, no bo on był takich starych poglądów A i co to mówił, znaczy że... starych poglądów? No, wyszłam z tej wizyty z dużym poczuciem lęku i tego, że jestem słabą mamą, że w ogóle planuję podróże, że kobieta w ciąży to powinna siedzieć w domu, tego typu. Jestem taka przerażona teraz. Tak, więc ważne jest znaleźć swojego lekarza, który będzie z tobą współpracował, a nie po prostu wydawał swoje opinie, które nie są uzasadnione medycznie. Wiesz co, teraz przypomniałam, że moja przyjaciółka, która też w Polsce była w ciąży, już urodziła dziecko, ona też powiedziała, że miałaś taką wizytę i rozmowę z lekarzem. Ona miała 30 lat i ona powiedziała, że na taką pierwszą wizytę pan tylko, na Białorusi też, jak to on powiedział, też kobiety chodzą w ciąż tak późno. A miałam 30 lat. Ja zawsze myślałam, że w Polsce już nie ma takich, wiesz... To zależy. No chyba to zależy. To zależy Niestety. od lekarza. Myślę, że raczej nowoczesne podejście w większości placówek. Ja nie słyszałam takich komentarzy w mojej ciąży, a urodziłam w wieku 33 lat, więc no. I to pierwsze dziecko, więc myślę, że raczej nowoczesne podejście tutaj panuje. Okay. To pierwsza taka wskazówka, tylko polecenie, że znaleźć swojego lekarza. Tak, dobrego. Może tak. coś jeszcze, co mogłabym... Jeżeli chodzi o lekarzy, to no, wiadomo, ma być kompetentny i też właśnie tak swojego emocjonalnie, żeby kobiety czuły się bezpiecznie i mogły zadać każde pytanie, nie czuła, że ktoś ją ocenia za wybory albo, nie wiem, za sposób, którym chce rodzić, bo zdarza się, że ktoś chce mieć cesarkę koniecznie, tak? Ale wiem, że w Polsce to jest tylko po skierowaniu lekarza, to cesarskie cięcie, czy no to nie jest wybór kobiety chyba. Nie wiem. Tutaj nie powiem, nie będę się wypowiadać, bo ja rodziłam naturalnie, ale pamiętam, że jak uzupełniałam, bo jest taki dokument, plan porodu, gdzie możesz opisać jakby życzenia swoje do swojego porodu i tam była opcja, że zaznaczasz, że jeżeli będzie sytuacja zagrażająca jakaś, to chcesz cesarkę. Ale no, nie miałam wskazań, więc i ja też chciałam urodzić naturalnie. Po każdym twoim zdaniu chciałam tylko gratuluję. Okej, a jak oceniasz podejście w ogóle do ciąży, do dzieci w Polsce?
do ciąży. No ja mam bardzo pozytywne doświadczenie. Bardzo pozytywnie i w pracy, i w różnych placówkach medycznych bardzo fajnie mnie traktowali, więc miło wspominam ten cały rok. I też poród był bardzo fajny. A partnerski, jak to rodzinny poród to był? Tak, o porodzie mogę też opowiedzieć, jak chcesz. Proszę bardzo. Rodziłam na Medelińskiego. To był świadomy wybór szpitala, no bo to jest szpital najwyższej kategorii, jest ich 3. I dla mnie było ważne, żeby jakby coś, broń Boże, będzie złego się działo, no to są przygotowania na na każdą sytuację. I tak, i to był poród partnerski. Myślę, że to jedyna możliwa opcja dla mnie. Wiem, że kobiety też różnie chcą mieć, natomiast ja jestem przekonana, że dobrze zrobiłam dla siebie, wybierając tą opcję. A czy mogę tu zadać pytanie, że gdzieś słyszałam, że w Polsce ten poród partnerski jest taka opcja domyślna, bo na Białorusi wiem, że musisz po prostu jeszcze tam się zaznaczyć, żeby tam twój mąż przyszedł na ten poród, a w Polsce to jest jak opcja domyślna, czy tak, czy nie. Tak, z tego co ja wiem, to zależy od szpitala, natomiast można nawet przyjść z dulą i z mężem, czyli nie musi to być tylko jedna osoba. Okej, to może być i 2 osoby, przyjaciółka i cały zespół. Tak raczej nie można. No to jest żart. Tylko wsparcie, wiesz. Grupa wsparcia, ale No. tam jest bardzo fajna grupa wsparcia. Jeżeli chodzi o sam w sobie poród, to ja nie płaciłam za nic, w sensie To NFZ? ja rodziłam na NFZ, tak. I skorzystałam ze wszystkich możliwych opcji znieczulenia. I myślę, że szpitale są dobrze wyposażeni w tym, żeby wspierać kobietę, na ile to jest możliwe, żeby rodziła bez nawet znieczulenia, takiego medycznego. Mówię tutaj o znieczuleniu zewnętrzopłonowym. Jak i są przygotowani do właśnie medycznych już zabiegów. Więc tutaj naprawdę nie ma czego się bać. Nie ma czego się bać, płatne czy bezpłatne chyba. Ja też słyszałam, że różnica to nie zależy od tego, płacisz pieniądze czy nie płacisz pieniądze, to zależy chyba też od lekarza i od tego zespołu, który są w tym centrum medycznym, nie wiem. No tak, myślę, że ja mówię, ja nie płaciłam za nic, ja płaciłam tylko za pokój, bo mi zależało na tym, żeby być w pokoju rodzinnym, więc zapłaciliśmy za to i za parking. Parking w Warszawie to chyba... Przyszpitalny. No, więc te 2 rzeczy. A tak to ja nie rezerwowałam sobie położnej, bo nie wiedziałam jak do tego się zabrać, szczerze mówiąc. W moim doświadczeniu ważniejsza osoba niż nawet lekarz. No tak. No bo lekarza też miałam super, ale no on mnie tylko zakwalifikował, obejrzał i jakby powiedział, że good luck. Powodzenia. I później nie przychodził. Wydaje mi się, że na niepowikłane porody nawet nie przychodzą lekarze. Przyszło kilka więcej osób na sam poród, jak już były tak zwane skurcze parte, kiedy już Sofia się rodziła. Natomiast, tak. Natomiast cały ten poród, 8 godzin to trwało od początku do końca, no to byłam z Maxem i położna przychodziła raz na jakiś czas zrobić KTG, zobaczyć jak progres. Więc no. Cieszę się, że masz takie doświadczenie i tak z uśmiechem o tym powiedzieć, no jest bardzo fajnie. No tak, wychodziłam z porodówki z uśmiechem na twarzy i powiedziałam wtedy, pamiętam, że jak tak można rodzić, to jeszcze przyjdę. A czy są jakieś tradycje nie wiem, w Polsce, jak na przykład spotykają tam... Maruszka? No tak. No tam pamiętam, że jak właśnie Sofia już wychodziła, to przyszło więcej osób i zaczęli mi kibicować. I to było takie... Dasz radę, mamo? Okej. Werka, dawaj! To było śmieszne. No tyle po prostu dobrych słów w życiu nie słyszałam o żadnym swoim projekcie. Może to najlepszy projekt, Tak, wiesz? na pewno. No. Więc tutaj naprawdę było dużo otuchy, takich ciepłych słów. I później
jak ono już się urodziło, no to wtedy jest tak zwana złota godzina, która trwa 2 godziny. Wtedy mama jest z O, 2 dzieckiem. godziny, złota godzina Tak, to 2 tak, godziny. tak, tak. No, złota godzina to się nazywa jak po prostu jak zjawisko. Tak, zjawisko. Tak. A tak naprawdę byliśmy w tym pokoju w porodówce jeszcze 2 godziny, kiedy po prostu już na mnie tam wszystkie pomiary robili i tylko po upływie tych 2 godzin ją zabrali, żeby tam wytrzeć i tak dalej. Bo to jest bardzo fajne zjawisko, bo nie słyszałam, że takie jest na Białorusi. Może teraz poproszę też napisać w komentarzach, czy jest taka rzecz teraz na Białorusi, bo to jest psychologicznie bardzo ważne. Tak, to jest A ważne. to tworzy takie powiązanie, które jest, no po prostu jeszcze raz powiedz o tym, że jest bardzo ważne. Bardzo ważne. Okej. I to jest dobry start dla tacy, jak ktoś chce. Więc z wielu punktów po prostu patrząc, to jest po prostu ważny czas. Okej. I niezapomniany też, tak osobiście. Nie zapomnisz tych chwil. Teraz 4,5 miesiące, teraz masz urlop macierzyński, tak? Ja wzięłam pełen rok i myślę, że to była najlepsza Pełen decyzja. rok. Tak. No bo tutaj możesz wziąć albo 3 miesiące, jak jesteś na umowie o pracę, to wybierasz albo 3 miesiące macierzyńskiego i wracasz, albo pełen rok. I wtedy tam inaczej po prostu rozliczy się. Jak bierzesz 3 miesiące, no to 100% wynagrodzenia. Jeżeli wybierasz drugą opcję, to 80%. Ale okej. tak czy inaczej, myślę, że to jest Polska jest jednym z najlepszych krajów w Europie, żeby mieć dzieci. Takie długie, bo no, ma taki długi urlop ten macierzyński. No bo z tego, co rozważaliśmy kiedyś Niderlandy do przeprowadzki i sprawdzałam, jak tam jest, no dużo krótsze są te urlopy. 6 tygodni, jakoś śmiesznie. Nie wyobrażam sobie, co robić z dzieckiem, bo 6 tygodni to jeszcze takie... No chyba tylko niania tam ktoś... Nawet nie, no, psychologicznie dla mamy Nie, zostawić oczywiście. takie 6-tygodniowe dziecko z nianią, to jest trudne doświadczenie. I jeszcze raz bardzo Ci dziękuję, że przyszedłeś na podcast. Zostawiłam dziecko 4,5 miesiąca, ależ no już 4,5 miesiąca to chyba już dać radę. 4,5 miesiąca to już taki dzidziuś, który tak kontaktuje ze światem i może zostać tatą bez problemów. A czy zauważyłeś, jak może się zmieniło nastawienie do Ciebie, nastawienie chyba, tak? Nastawienie do Ciebie w związku z tym, że już jesteś mamą, nie wiem, może idziesz tam po ulicy z tym wózkiem, jak Polacy reagują? Ja po prostu zauważyłam, że Polacy bardzo lubią dzieci. Tak, bardzo lubię. Dzieci, mamy zawsze A jakie masz przytrzymają drzwi. doświadczenie, no nie wiem, już, czy kiedy byłaś w ciąży, może coś Cię no tak zdziwiło przyjemnie? Dobrze pamiętam moment, kiedy byliśmy z Maxem w Biedronce. Stary, Wszystkie historie są z Biedronki. tak, no. Tak typowo po prostu pięknie zareagowali ludzie. Ja nie robiłam wielkiego zjawiska ze swojej ciąży, w sensie dobrze się czułam, podróżowałam, byłam dość silna, więc brzuch mnie nie przeszkadzał, a więc nigdy nie prosiłam ustąpić mi miejsce albo w kolejce, żeby się przesunąć do przodu. Stanęliśmy z Maxem na samym końcu kolejki, jakby normalnie, jakby nic się nie działo. I ludzie, jak to zauważyli, po prostu nas przypuścili na sam początek. Powiedzieli, że puści. Pani jest w ciąży! Ja się strasznie niezręcznie czułam. Max się zrobił cały czerwony, ale no. Jestem wdzięczna, w sensie to jest zdrowe społeczeństwo. Jakie może plany w Polsce, w zawodzie, w macierzyństwie może chcesz czymś podzielić? Zastanawiam się, o czym opowiedzieć. Taka moja refleksja, jeżeli chodzi o macierzyństwo, no to czas, w którym dużo myślisz, dużo się dowiadujesz, bo to jest też pierwsze dziecko, dużo czytam na temat tego, jak poprawnie robić różne rzeczy, bo wszystko jest nowe. Czujesz się totalnie po prostu zielony we wszystkim. Od tego, jak zmienić pieluszkę, po, nie wiem, jakieś decyzje w duchu, kiedy wprowadzać inne jedzenie niż mleko. Dużo rozkminy W i jakim myślenia. języku mówisz z Sofijką? Sofijku, po rosyjsku w domu mówimy. A jak planujesz w ogóle polski tylko w, nie wiem, nie w zerówce, gdzie tam, w żłobku, czy Żłobek. też po polsku? Jak planujecie w rodzinie?
Na razie o tym jeszcze nie rozmawialiśmy z Wiesz, Maxem. może wcześniej. Ale z tego, co czytałam, po prostu trzeba tworzyć środowisko, w sensie, żeby dziecko zrozumiało, o co chodzi z różnicą językową, no to w domu rozmawiamy po rosyjsku na przykład, na zewnątrz jest język polski i tłumaczysz dziecku, że mieszkamy w Polsce, więc na zewnątrz mówimy po polsku. Mamy przyjacieli z Polski, mamy przyjacieli rosyjskojęzycznych, więc tutaj po prostu tłumaczyć w prosty sposób, dlaczego tak, a nie inaczej. Dzieci szybko się orientują. No tak. Okej, to w nauczyć. planach to macierzyństwo, radość macierzyństwa. Co jeszcze? Czy... Zawodowo też jakby jeszcze ciężko mi mówić w tym momencie Oczywiście. o pracy, o powrocie i dalszym rozwoju zobaczymy, bo tak się dynamicznie wszystko zmienia. Ciężko powiedzieć. Okej. Mamy taką tradycję w tym podcaście, jakieś takie wskazówki, polecanki dla Białorusinów, które przeprowadzili w tym roku czy kilka lat temu. Co możesz powiedzieć o tym, jak szybciej się integrować? Jak tutaj czuć się lepiej? Uczyć się języka polskiego jako pierwsza rzecz, no bo nie da się zintegrować z lokalnym społeczeństwem, nie znając tego języka. A jeżeli jakby człowiek zostaje tylko z rosyjskim, białoruskim, no to zostajesz tylko z grupą imigrantów. Co też jest fajne, bo teraz jest dużo więcej nas tutaj, natomiast ucząc się polskiego po prostu odblokowujesz sobie całe nowe grono przyjacieli potencjalnych, które możesz mieć. Więc to. No i nie dać sobie czas, bo to jest trudna rzecz, jak dzisiaj rozmawiałyśmy już. Nie mieć takiej presji na sobie, że ktoś szybciej sobie poradził, szybciej znalazł pracę. To jest stresująca sytuacja, w której trzeba mieć do siebie taką wyrozumiałość, spokój i taką pewność, że wszystko się uda. Bardzo Ci dziękuję. Dziękuję. Yeah. Great.